Y ahora eligieron mal. Y ahora la que deben estar pasando a la de mal. ¿Estás ahí, Ariel? ¿Estás ahí? No debe ser fácil. No debe. Las admiro mucho a ustedes. Porque no debe ser fácil ser fan del eterno segundón. No, que Messi no ganaba en la selección. Ya no van a poder decir eso. ¿Y ahora qué van a decir? ¡Pau! En tu cara, motherfuckers. En tu cara, motherfuckers. En tu cara, motherfuckers. Para ti, Chris. En tu cara, motherfuckers. Ariel. ¿Qué significa esto? ¿Qué significa? Para ti, Diego. Argentino, sí. We are. Segundo. Aquí está. Oh, en tu cara, motherfucker. Malo. ¿Quién es malo? ¿Quién es malo? ¿Quién es malo? ¿Quién es malo?